Dibrasha kami amsi kino jengjal mang nukjago obohaino salbrumno jengjalni boktomarok kasui phaitongko lama khamya tei manungya chung phirani shepmanya omohaini mangpui nagini hingke kami amsi roko thani naike Dibrasha amsi kami roko thang naike belaino nukjago Dibrasha rok tabuk satung guprab rijorabo wati molo tirok ibo manthogya ngo tamni himba ti kahamni shepmanya mabai puani tirok nagi matong jamani abobo wati rok wakhaki ti rumoi manungya angthango obo haino kaisa mangpri kasai fika santi bazar bukhaste bai khobjak takmasura edc village ni sondol parao mangpri nukjaka gamani lukurok ti hamya nagi matongo o kamio khungsi hayake khungsi ni nukhuni lukurok tango nainagi tamil lukurok bo bahaki ti hamya eba ti ni jungjal ti tongi matonglai borone khungsi nainagi Orang